Masih bejogetan mari malam. Ipan. Ipan. Teh. Lu. Kayaknya seneng lu. Mbe jeleq? Diri mbe? Diri Lombok Bali, Kediri Gresik. Ye netep mele Irama tuh belum? Ndeq kapan netep. Mbe tem netep ya? Keteng beleq. Beleq. Oh. Ndeq araq netep, toto laiq tuh. Desa anu maneh tenaq am jarin. Dulu ye dapet. Oh. Bayaran aja pada jari. Tergantung amal ibadah. Tergantung amal ibadah. Apa rencana lu? Deskala. Hei? Deskala. Deskala Lombok. Eskala. Oh. Jangan lupa mampir ke channelnya Kak Eskala Channel dan jangan lupa di like, comment, and subscribe. Subscribe channelnya dan jangan lupa follow IG-nya aku, Lulu Almarjan 02_. Aku juga punya channel namanya Lulu Almarjan Channel. Di-subscribe, oke? Apa isin tuh? Nah, rak baru dua video. Ongkom di anu kayak video teh. Mana-mana vlog kan kan? Pira anu subscribe. Lueq pada kata kenal si Dili Lombok. Ih, terkenal apa? No, no si Bang Rul no ya yang terkenal. Aku diri le yang dulu. Apa sih status lu? Status. Udah menikah belum? Belum. Janda. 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 Pacuan. Pacu. Hah? Pacu. Janda apa? Sih, karena aja. Nak baru. Oh, nak rumah baru. Pira jauh mana? Nanya 19. Terus umur pira merariq jari nuwi? Masuk kode. Oh. Kelas sekeq SMP. Berbeda dah sih kalau merariq. Araq nasib jari ini. Nasib. Nasib bagian awak jari. Mbe leq semamun. Perempuan. Iya, kembe nangis sih. Iya, menghayati lagu apa aran kau? Anak Iwo. Mungkin ada pengalaman. Sementia jari ini. Iya, lagu. Tidak, wah, beli anak lo. Hah? Wah, beli anak. Oh. Nu tahu datu-datu. Datu-datu YouTube nu. Ya, kayak siapa yang aneh? Kayak siapa anu? Pas umur pira saya pikiran? Lupa aku. Ndeq sampai betahunan merariq, ndeq sampai bebulanan. Sendeqman sebulan tuh merariq ampoq. Iya, dijodohkan atau belum bisa dah? Milik tahu, ndeq kepo nih kan? Anu, dengan bakat sendiri. Oh, cocok. Telang sing geger, mau lupaan jarin. Iya, tak ada nih kisah nulu. Nah, ini sedih. Penoq dengan paran kaku tejual si kakak lah, ndeq kan. Malah komen-komenan. Tejual si kakak. Uli bimbing loh, dengan merariq jual deh. Mau baju. Itu tebayah. Dia tejual lagu imulen tanah kan ya nagih segala macam kan. Orang bene ijen deh. Pacu. Apalagi mesti dia terkenal kan. Bahaya unin dengan kan. Beli otak. Cara dengan terkenal, cara baik isu-isu. Parah anu mau merariq sih dulu. Nemu aja kan, kan seberak anu aja. Bertikah doang. Iya, iya, toaq atau berembe? Masih bajang. Umuran aku lagu wah merariq telu kali aku. Cocok. Mulai jenis angen mulai. Baru kena dua jelo. Tahu diri ke merariq. Langsung mungkin tenaq merariq mau langsung jari. Wah, anu becerita ni channel Bang Rul. Ni wah ya. Masuk ke? Ah, bagus. Baru kah cerita anu. Kah cerita, kah cerita. Eh, kah siapa anu? Masih bersama Jaharul. Dan jangan lupa mampir ke channelnya.